Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Ty Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia. Pai tula fono. Malelenga, mai lea o malo. Tusi mo le fonftalai. Tusai malam ta apuli masului vol fa vai o malo tuto tasi Samoa. Ua o tu ina tu nei le malienga fono wao fai tula fono. Na te ilo ina ai tula fono tau fa ofi bo fa alia I nei. Momua. Tula fono tau fa ofi o fa tawino tupe. Lua o lua tolu. Lua o lua fa. Tu inatu ilo nei lima ila so lua sfuivo me lua o lua tolu. Sainia tu I maleri fano vale toa so ala vile lua. O le ao le malo. O te patalo fatu pa ia o le Palemene I nei Tiafau. O pa ia lava ele a vea. O sa fo fai ngā le to tau tapu eina. Le anga o Samoa wa umona tofi. E tau tonga e tala tofi Samoa. O pa ia wharupea ma mamalu whalangia. O leo wa atoi mautanga. Nu'u atuia. Le fio lau fionga le teitai al malo. Lau fionga le tamaitai Palemia. Fio lau fionga le sui Palemia. Sa wha inga mamalu le kapeneta. Ma lea fio tō fionga I minsta lango. Fio lau fionga le teitai le tuangai. A fio te fono, ma sui te fono komiti fa Palemene. Ma le mamalu o sui fono umo le Palemene. E whatalo what fo I whaululunga mtanga luenga. Mwhala tonga tu maoti o le tātou malo. Ua mawhai o le tātou mafuta I le nei Tiafau. E whawhelo ai atu fo inisi o le mamalu le tunu. Ua mawhai o na wai mai e moli mawina. Tau manga le tātou fono au au ma le tātou Palemene le nei Tiafau. O te ofo alofa atu, ma whata alofa atu, ma lo le langi e mama. Whaftai le tua, ua mawhai o na mamori mai le soifua o le Palemene I le nei Tiafau. E tusa o le tātou ngā ruenga, e pe o na toropo mai ai I la sufono taruai. O leo tātou silwhai I manuia, vi ia le li I lana whaia ea le soifua ma le ola. Samoa I au tūlanga whaalupe le pirina, I lau whaafonga tapu ai mai, I le afua mai o na ao se iau I o na iu. E whapea foi au whainga ruanga tutofi o le tala le lei. E whaatalofa atu lau Palemene I le nei Tiafau. Samoa o lo tapu ai mai, so se tafo lau langi, ma tau te whaatalofa atu. I lo tau soifua manuia, ma le langi e mama. Tapu ai maia, ma le manuia. Le alo whaiva o le tātou mauta le nei Tiafau, I anga le lei le lii, I a maua pēr le tō whā, ma le utanga whātalai. Mo se fia le tātou mauta,
Ua no foi nei se vaenga o no fuanga mo tangata lau tele, sunga I whaia onga, ai whapea foi na I along whanau a onga alo oa o ina I le vasenga valu, ia onga tūlanga lua uma I tonu o le tūmalo pa lota o sa lenga numero tas. E leto tau whaelo ina por kalame wha Palemene o lo tau la mua ai le official whaelo tusi o le whono au whai tūla whono. Mo le awina atu o le Palemene I le tunu. E ala I por kalame mo alo ma whanau a onga. Whaalabu tutonga ese ai whapea foi tina ma tamaitai. O le whamoe moe, ia maua se sira fia o le tunu lau tele I ngalu nga whai le Palemene. E mai se I o lato sira fia ai. E iai awa noa wha leo ai o lato langona I tonu whai o le tunu. O se tei mua le neim whai ai o na malanga mai ai lava. Se a onga poni a onga fia a wai mo le mauta uru manga le Palemene. Ma sia le o nanga le official whai lautus. O le tele o le whatupenga o le malanga mai o na ialom whanau. O lo whatupe lava e la tou. Vanga na o nai vaenga la iti o lo so swani atuai lo tatu ofisa. O le nei wha moe. Na mata whatino le aso na nafi. E pean whenga I elu tatu ofisa ma le whatino ina. Oni fōla sanga. E wha amala mala mai mta whai oi patino o le Palemene. Ai maisi o le o unanga lango ale ofisa o le whai lautusi. E fia mo moli wha aftai wha apitoa suis fono le tūmalo. A palota sa lenga numero tasi mo le nei wha ma ite tāua. E peon talo atu tatu ofisa e stasi o tatu semina I le amatanga o le nei tausanga. E mo mia le lango le tatu maota. E le una ia o tatu por kalame wha Palemene. E whairo leo masui o le Palemene e mātou te whatalofa atuai au tau sunga I whaiaonga. Maalo mwhanau o le tatu tu malo. Tau na anga le leile atua I la au tau por kalame o le talo foi. I whamanuia le atua I ate o tau whanau. I lo o tau whenga I ai ma o onga e meise e suenga whaiu o le nei tau sanga. Ua sisi mai tatu maota I le ata o whapi atu I luma nei tu atu na foa. E ele taltonunga e leto e tau siningia lon taua. E leo se taltonunga o se lotu po se kalesia ai o Samoa e whaavai le atua le tamā le alo ma le angang pa ia. Le ai se me ala mai e manuia o me uma tātou te manatu iai e te tau lava o na tawhatafunga e whaal tangan saunia Jesu Keriso. E iei fol taltonunga ina nei fsiringia se whirangalo le amtaina o le tātou whono nei tai au o se whainga le lei ina se o tātou toe langona ina le tāua na whaavai e nei Palemene mo le tātou mālo sa o loto. Ma se isi o tātou o whaatasi le atua e ala I o tātou talo whaatasi I le talo na o mai Jesu o tātou te talo tua I o tātou atua. Le nganga lava o le whomtalai I o tātou langona le tāua o le tātou walawina e ala I nei Palemene a o le isanga yatu I o tātou tau manga I asu fono te itasi. Tuina atu pepa. Mua, pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfa numero sfuluvalu. I potelu sunga fono le Palemene I le Palemene o tasimania I le aso lus fulfitu, I le aso tolus fulo mati, lua filus fultolu. Lua, pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfa numero sfuluiva, tali le malo I le pepa numero selaus fuluiva. Li potil komiti lo vaenga o atina ese, I le pepa numero tolu. Li poti fal tau sanga mtanga o lenga puna ofal natura malsisio manga. Mol tau sanga fal tupe luafis fuluiva, luafilus fulu. Tolu. Pepa le Palemene luafilus fulu tolu, luafilus fulu fa numero luas fulu. Tali le malo I le pepa numero selau luas fultas. Li poti el komiti lo vaenga o atina ese I le pepa numero 5, ma le pepa numero 12 fultas. Li poti fal tau sanga le official pule fatonu. Mo tau sanga fal tupe luafis fuluiva, luafilus fulu. Ma le lua felus fulu, lua felus fultas. Fa, pepa le Palemene lua felus fultolu, lua felus fulfa numero lus fultasi, tali le malo I le pepa numero selau ma le iwa, li poti el komiti o le vaenga taulu te mao ainga, I le pepa numero fitus fulfitu, ma le pepa numero sfulu ma le vadu, li poti fal tau sanga le wha tonga sai nisi, susuenga wha sai nisi Samoa,
mo tausaga fa'aletupe lua fesufuluiva lua feluasefulu ma le lua feluasefulu lua feluasefulutasi. 5. Pepa le Palemene lua feluasefulutolu lua feluasefulufā numero lusefululua. Tali e le mālo i le pepa le Palemene numero selausefulutolu le ipoti e le komiti o le vaenga taulu tamaoaiga i le pepa le Palemene numero fasefululua. Le ipoti fa'aletausaga le matanga luenga mataupu taulu vaifafo ma fa'atauiga mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulu lua feluasefulutasi. 6. Pepa le Palemene lua feluasefulutolu lua feluasefulufā numero luasefulutolu. Tali e le mālo i le pepa le Palemene numero 5. Le ipoti e le komiti o le vaenga o atina ese i le pepa le Palemene numero selau ma le lua. Le ipoti fa'aletausaga le pulenga o felauaʻiga i le lau ele mo le tausaga fa'aletupe lua fesufuluiva lua feluasefulu. 7. Pepa le Palemene lua feluasefulutolu lua feluasefulufā numero luasefulufā. Tali le mālo i le pepa le Palemene numero selau luasefuluono. Le ipoti e le komiti o le vaenga o atina ese i le pepa le Palemene numero 5 numero luasefululima. Tali le mālo i le pepa le Palemene numero 5. Le ipoti e le komiti o le vaenga o atina ese i le pepa numero 7. Le ipoti fa'aletausaga le pulenga o le Malae va'alele mo le tausaga fa'aletupe lua fesufuluiva lua feluasefulu ma le fa'aloalo lo fionga. Tuina atu o le ipoti a komiti fa'apalemene. Muamua pepa le Palemene le ipoti e le komiti o tupe maua ma tupe togi i le pepa le Palemene numero 7. Tausaga le fa'aputuga tupe fa'amanuiaga mo tagata anu'u matutua o Samoa mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulutasi lua feluasefululua. 2. Pepa le Palemene lua feluasefulutolu lua feluasefulufā numero 2. Le ipoti e le komiti o tupe maua ma tupe togi pepa le komiti lua feluasefululua. 5. Pepa le Palemene lua feluasefulutolu lua feluasefulufā numero 5. Le ipoti e le komiti tupe maua ma tupe togi i le pepa le Palemene numero selau fasefululua. Le ipoti fa'aletausaga le fa'alemene o Samoa mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulutasi lua feluasefululua. Pepa le Palemene lua feluasefulutolu lua feluasefulufā numero mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulutasi lua feluasefululua. Ma le 8. Pepa le Palemene lua feluasefulutolu lua feluasefulufā numero 8. Le ipoti e le komiti o tupe maua ma tupe togi i le pepa le Palemene numero selau fitosefulutasi. Le ipoti fa'aletausaga le kampani o pulenga o fa'aputuga tupe teu fa'afaigaluega o mavaega tausi e Samoa mo le tausaga fa'aletupe lua feluasefulutasi lua feluasefululua ma le fa'aloalo lou fionga. Lafo al te tai o Malta, tu sai ma tu lafo tu mau fasu ma fitu. O tapa ma whaaloalo lau whionga al te tai o Malta. Lau whionga i le whangwhitalai o te whātu le lafo, ia tu sai ma le tu lafo no tu mau fasu fitu. Ia whaawau mai ngā luenga tu ua, a le whono au mai le taua whianga luafe lua i le luafe lua tolu, i le taua whianga le nei, luafe lua tolu, luafe lua wha, e pei ona tūsia i le pepa whaopopo ngā luenga, luafe lua tolu, luafe lua wha, numero tasi. Whalua, e le whionga le suiparimia,
ma le fionga mista whatoanga ma whainga whaiva. O le siri po la whamaunia lafo e whingaro e sau no mai ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Lafo al sui mista puna oa wha natura ma sisi o manga, mo le toi wha wina o ngā luenga al komisi o whanua, wha le nganuu mo le isi tolu tausanga. Tula me lau whionga le tamatai Palemene, sui mista puna oa wha natura ma sisi o manga. Lau whionga le whongwhitalai, tu sai ma le whai upu sfulwha pui lua. O le tula fono ale komisi fautua o whanua whalenga nuu lua fesifulu tolu. O te whatu le lafo, ina ia toe whaupopo nisi tausanga e tolu, mo le whamae aino ngā luenga ale komisi o whanua whalenga nuu. Whalua e le whionga sui Palemene, ma le minsta whatoanga ma whainga whaiva o fisili, para whamaunia le lafo, o e whina ngalo e sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ngā luenga o le aso tau malo, whaitawina o tulafono tau whaofi. Mua, tulafono tau whaofi o whaitawina o tupe lua olu o tolu, lua olu o wha whaitaunga mua. I tulai mai lau whionga le, minsta o tupe? Lau whionga i le whongawhitalai o te whaatu le lafo. Nei e whaitawina nei le tulafono tau whaofi. O le whaatawina o tupe lua olu o tolu, lua olu o wha. I lona whaitaunga mua. Whalua, e le whionga i le minsta o pisnisi Malae, o apea le minsta o leo. Sili pa la whaitawina le tulafono tau whaofi, whaitawina o tupe lua olu o tolu, lua olu o wha, e lona whaitaunga mua, o e whina ngalo e sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O stula fono e whaatanga ina le whaatawina o nisi o whaingo tupe, ma le whaaputunga tupe, mtanga rengo tupe, ma le teunga tupe le tau sima vaenga. Ina whaapitoa i ngā luenga whaatino, ma ngā luenga whaatino la iti tu ina tu mtanga luenga ma ofisa. Ngā luenga whaatino e tu ina te isi vaenga, ma ngā luenga o whaia e vei masui le malo. Mo le tausanga whaale tupe e whaewine la stol sulu iuni luafe lusu wha. Tausanga whaale tupe luafe lusu tolu, luafe lusu wha. Lua. Tal whaatau o tupe, lua olu o tolu, lua olu o wha, whaatati e lungo le lau a fono. Te tula mai lau whionga le minsta o tupe? Lau whionga i le whongawhitalai. E tu sai ma le tula fono tu mau se lau tolu lua pui tasi. O te whaatatia i lunga o lau a fono. Le tala whaatau au tu o le tupe, lua olu o tolu, lua olu o wha. Tolu, tulafono tau whaofi o le whaatawina o tupe, lua olu o tolu, lua olu o wha. Lafo mo le whaitaunga whaalua, tulai me lau whionga le minsta o tupe. Laua whionga i le whongawhitalai o te whaatu le lafo. Ina ia whaitawina nei le tulafono tau whaofi. Le whaatawina o tupe lua olu o tolu, lua olu o wha. I lona whaitaunga whaalua. Whalua, e whionga le minsta o leo, whalpipui, ma le minsta o pisinisi Malae. Wha, taunoanga, i le tala whaatau o tu o tupe, lua olu o tolu, lua olu o wha. Tule me lau whionga le minsta o tupe, mo lau saunoanga o le tala whaatau o tu o tupe, lua olu o tolu, lua olu o wha. Whaftai lau whionga i le whongawhitalai mo la ua wanoa. E whaasanga e o mata i maunga. E o mai ai lo upso soani. O lo upso soani mai lea li i lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalangi. E le itu ina mai e ia mapeba lo vai. O lo leo leo e le tuli moi la vaia. Whauta, o le leo leo ia Israelu. E le tuli moe ia, e le moe lava. O le alii, o lo leo leo ia. O le alii, o lo paolo lea, i lo vitu tau matau.
E le taia oe i le la i le ao, po le masina i le po. E leo leo e le alii a te oe i mea leanga umalava. E leo leo mai o ia i lo uanganga. E leo leo le alii i lo ulufafo ma lo ulufale. E a mata mai nei lava, e o i le whaavavau. Yesu e o le anga alofa mamana, ia au mai alo file mu. Au mai lo manuia ma lo mamalu. E sausauina ai le Palemene o Samoa. Ina ia manuia o mātou whaiva, malo mātou vala auina. Lawa fionga i le fonga fetalai. Wata alingo lingoa le maota fono i Tiafau. Ina ua ngā foa ata o le malama. Wata oto fo i lau a ava mumua. Na momo'o iai pulele i ite. A wā o lea ua tae au fesila whai lea so. Ma ua tau whai sunu iai le ala fale o le fono usu o Samoa i Tiafau nei. O le maota o tupu matamali'i. O le lawa fo'i o fale upolu o tō finga. O le maota o le tāngā mamanu ma le whiringa afa Samoa. O le siapo ua maea na mamanu whaasolo. O le fala ua mai alalanga ma fola loa a wā Samoa. E o tātou tua a ma mātua ua lango mai tia sā. O le maota foi ua turutulu i toa ma so'o ona tai au. A o le aso le nei, o le aso nai tūmua. Ua lilingo ai nei le tai o alo, ai nonoa le tai o tingilau. Ua loloma ai le tai o tūmua, ai whaafotu pule le tai o le tui atua. Le moanga ngana Samoa i lana ngata i whale. A le angan fausanga, e sala i le manga. Toe ilo, ma toe teu le manga. Po le a fo'i le sangi o le liva. E whau lava i le mata manga. Lawa fionga i le fonga fetalai. O te moa i whātalo whātu i lawa fionga i le fonga le fono. Whātalo wha i lawa fionga i le Palemene o Samoa, malau ka peneta. Whāwheilo ai atu i le taitai o le ituangai. Whāpea sui usu fono. O le fono au whai tū la fono. O te whātalo whātu fo i le tapua inga mamalu o le ao le malo malau masiofo. Whāpea lawa fionga i le sui o le fono o sui tōwhia malau whale tua. Whātalo whātu fo i le whaamasino sili ma le vaenga o whaamasinonga. O te ofo alofa, ma whaawheilo ai atu fo i le whaafonga tapua i mai o si o tātou watu nuu Samoa. Au, i au mamalu whaale tala lelei, mamalu whaale atu nuu, mau mamalu whaale malo. E le whaangaloina fo i le tapua inga le tātou a inga i le motu se sae, a wā tutuila ma manua. Whaatalofa i alo ma whanau a onga, mai sa lenga mō mua, ai mai se le vasenga o whai a onga. Whaatalofa i a tātou malo mai atu nuu i whafo, o loo awai mai, i le nei wha moe. O te whaatalofa atu fo i le whaurulunga o mtanga luenga, ma whaala potonga le malo, ua mawhai o na tātou whaatasi le nei aso. Ai le whaangaloina, e uma o loo maua mai le nei whaasalaunga, i lunga o teknolosi televavavi. Ma le tapua inga i le paia ma le mamalo Samoa ua poto. Malo lava le soifua manuia. Lawa fionga i le fonga fetalai. E tu saai ma le tu la fono tu mautasi tau tasi. E ia te au le abatele, whai ai masui o le malo. O te tu ina tu ai luma le lau a fono al Palemene.
le tala whaatatau au tu o le tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha. Laua fionga i le whonga petalai, o le tala whaatatau o le tupe, ua wholasia i luma o le maota il tai au nei. Mai tu ina atu i le whai unga o se tau sanga wha le tupe. O loo whaatawa ina ai, le toe fuata ina o le tātou tamau a inga. Il se fulu lua maasina taluai. Sa au wholasia ai le tala o le tupe, o loo toe wha maite ai le whaatupla ia o le tamau a inga. Ina ia mausali mo le manuia o tangata Samoa. Sa wholasia ai ni whainga whaavae, e una ia ai vaenga tu maoti. Ai mai se vaenga maoti mo tu risi ma pisinisi. E wha mausali ai lo lātou ngā whatia, ona toi tali malo atu le lalulangi. Ina ua te tala o tātou tua oi whaavao malo, ia au kuso lua o lua lua. E o mai le taimine, e fitu sfulfitu afe se lau iwa sfulima, le au whainga o tangata tāwhawhao mai moa mai whafo. Wa whaamauwina a matamai a au kuso lua o lua lua, se ia tau mai a mati lua o lua tolu. Na whaamauwina le si itia o tamau a inga. Mai le 5 tesi ma le 2%, ia se te ma lua o lua lua, i le 10 tesi ma le 7%, ia te se ma lua o lua lua, e ui le mawalunga o afianga o le taungata o le tau o loa. O le sitia o tamau a inga, e afua mai le toe te talaina o tua oi whaavao malo. Ua mawhai ai na toe malanga mai o tātou tangata, e le ngata i le asinga o a inga. Ai whapea fo i ona awai mai e moli mawina por kalame, ma whaafiafianga, mole whaamanatuina o le ono sfutau sanga o le tuto tasi. Le toe whaatino ina o le vai aso le te wila. Tau vanga le tau sala o Samoa ma le tau sala o le Pasifika. Patasi ai ma le tali malo i Fonotaga whaetūlangi. E au fia ai le Fonotaga wha le tau sanga le Pasifika mo ngā luenga whaavaitaimi. Fonotaga lona iwa sfulfa le fono whaavaya le Universite al Pasifika. Ma le Fonotaga la tunu al Pasifika. I mata upu tau whaatoanga. Ma le awa onga whaetūlangi al Pasifika mo Captain Credits. E le ngata i lea, o Fonotaga le Ekalesia Katoliko, Wacom, ma le Fonotele le whakasa, lea whaatoa mai atu. O le whaatinoina o whainga whaavai au tu o le tala o le tupe, na whasosoani fo i le si itia o le tamau ainga, i le tausanga wha le tupe, o loo whaanga solo nei, e ala atu i whasosoani tu sao i pisinisi la iti, o pisinisi tau turisi, ai mai se ai le porkalame mo le ati na eina o i tu malo. Laua fionga i le whonga whetalai, e peo na whailo atu mua mua, o le whaatinonga o whainga whaavai, sa whasosoani tele, i le whaama i te ina o le tamau ainga, e peo na whaamauwina i le afa mua mua o le tausanga wha le tupe nei. Ona o lea tau nuunga, e tali tonu le malo, ua mautu le whaavai, mo le tapu e ina, ma le whaamautu ina, o ala manuia e ngafa tau 5 ina, mo le soifua manuia lau tele. Laua fionga i le whonga whetalai, i whaamaumaunga le whaalapotonga whaaputu ngā tupe le lalulangi, IMF. E ono o atu le si itia o le tamau a inga o le lalulangi, i le lua tesi ma le 20%, i le whai unga o le tausanga wha le tupe le nei. Ma whaatu maua i loa i le 3%, i tausanga o lumana i ai. A o tau mawhai atu nu o le lalulangi, ina ia mata i tū, whainga whaavai, e tu i ti ai le tau o le soifuanga. O lo fuafuai o atu le wha tesi ma le 7%, le si itanga o le tamau a inga, i le whai unga o le tausanga wha le tupe nei, e ui sa fuafuaina e na o le tesi 1% se si itanga. Ona o le whai tenga i le toe pipisi mai o nisi wha mai. O le nei suinga sa fua i le mawalunga o le tau nuunga, na o iai le wha maite, ma le wha tinonga o whainga wha vai, i le se fulu masina o maea. Ma ua wha mausali iai, le wha awau pea o nei whainga wha vai, ina ia una ia malosi ai le wha tupula ia o le tātou tamau a inga.
Ona o lea tūlanga, o le asi itia tupe whaalu mo le tala whaatau o le tupe, lua olua tolu, lua olua wha, e fisosoani a tili, i pisi nisi ma tangata lau tele. Laua fionga i le fonga fitalai, o le tūlanga lea ua fuafua ai le whaasilinga tupe alu i tupe maua, e tusa ma le tolu, tesi ma le tolu pasene, pe a fua i le tamau a inga. Mo le tala whaatau au tua le tupe, lua olua tolu, lua olua wha, o loo fola sia nei le laulau a fono al Palemene. O le tūlanga i ai tā lafo le malo. E fuafua e tu ititia mai le 5 tesi ma le 8% o le tamau a inga. Sa wha mauina ai le whaiunga le tausanga wha al tupe, lua olua tasi, lua olua lua, i le tolu sifuru ma le wha, tesi ma le 4%, i le whaiunga le tausanga wha al tupe le nei, lua olua tolu. O lona winga, o le apa u le au te lenga o ai tā lafo le malo, mai le iwa se lau fast full ma le iwa tesi ma le 5 miliona tā la, i le iwa se lau tolu full ma le 4 miliona tā la. Mai le nei au te lenga, e iwa se lau tolu full tolu miliona tā la, le Palemene o ai tā lafo i fafo le atunuu, external debt. Ai tasi miliona tā la, le Palemene o ai tā lafo i totono le atunuu, domestic debt. E tu sa ai ma le taiala ma le fuafuaina ma le pule aina le leo no ngā tupe le malo lua olua ono. O loo tu mau pea le wha wau o le leto e whaia o ni no ngā tupe. Mai wha moe o le atu ititia ai tā lafu i le tolu sifuru lua pasene e fua le tamau a inga mo le tausanga wha le tupe fōu. Laua fionga i le fonga fetalai. O loo wha wau pea le popo e o wha la potonga lalang. I tūlanga tau ai tā lafu, sa wha mawina i le tele o atunuu. I le mai ai o le wha mai o le COVID-19 fuluiva. Pei tai, na mawhai ona tū mau le malo Samoa i ana fuafuanga, ina ia le to e whaia, nisi no ngā tupe fōu. Ai wha au ngā vai ngā tupe wha leo o loo tu ina mai wha mea alofa. O neif so soani, wha tasi maf so soani wha mea alofa tu sao mai, le whaatino ina o le tala o le tupe le malo. Saf so soan tele i tupe whaalu, mō ngā luenga whaatino le malo, i le tolu tau sanga o mawai. Na whaamawina fo i le whaawau o na si tia o tupe whaamamoli, le tau sanga wha le tupe, lua olua tasi, lua olua lua, lea na whaamawina i le fitu se lau tolu sifuruma le lua miliona. Ma o loo fuafua e si tia i le fitu se lau fitu sifuruma le ono miliona, mo le tausanga wha le tupe, lua olua lua, lua olua tolu, o loo whaanga solo nei. I le vaenga o tangata Tiafau mai fafo, na wha mawina le toi whaatupla i o numera o whai, e tusa ma le fitu fitu, se lau iwa 5 tangata, i le whai unga o mati lua olua tolu, ma e tusa ma le lua se lau 5 miliona tā la, tupe maua mai ai. O tupe whaanganga i atunu i fafo, na wha mawina i le iwa se lau 5 miliona tā la, i le whai unga o mati lua olua tolu, mai ngā whati ai le iwa tesi ma le 5 masina o loa whaatau mai fafo. O lo fuafua si itia le 10% le tawal soifuanga i le whai unga iuni lua olua tolu, a o wha wau pea a fianga o le si itia o tau o loa whaatau mai fafo. Laua fionga i le fonga fitalai, ia se tema lua olua tasi, na aupola si ai le taltonunga le malo, e mawhai o na toi fo i tamau a inga i se tūlanga mawalunga. E ala atu le ngā lulu e whaatasi o tangata anu uma, ma vaenga ma oti, ina ia si itia wanoa mo ati nae, whaapea le vawe whaatino au nanga, e ala i whainga whaavae ma porkalame, e una i ai le soifua manuia lau tele, o nuu mafio anga. Laua fionga i le fonga fetalai. Ai le ito lau wina le tala whatatau au tu o le tupe, lua olua tolu, lua olua wha. O te fia whaailo i le mamalo o le Palemene, nisi o ati nae, ma whainga whaavae, ua ma whai o na whaatino i na ai le taiala, mo le lumanai manuia o Samoa. E tu sai ma le taiala au tu mua, whaaleleia le ati na enga le soifuanga lau tele. O nisi nei o vaenga o whaatinoina,
Ua mai au na whaamaunia le malo, le whaavaa au whainga whaavai, mo le puipuinga o soifuanga manuia lau tele. E lima taita ina ai le whaamau popoina, o le whaatinoina so soani ma whaamanianga, mo i lātou e iai a fianga tu mau o le soifua. E awhe valu se lau luas fulu, tangata anuu, ua mawhai o na whaamauina, whaamanuia ina. Sa whaalau loa ai fo i se suenga e tā ua o le Multidimensional Poverty Index 2022, o se whaailo e mawhai ai o na maua whaamtalanga atoa i le tūlanga mativa ma le le tango lima, e ese mai i le whaailo tau tupe. O le nei suenga tā ua mai a whaatino mo le tū malo palo tau lo tufanga, ma o le whaamoemoenga ina ia whaapea le tuina atua tane vai mo a inga le tango lima. E tusa ma le lua se lau lua sfulfitu a inga, na whaamania ina i nei ati inae, sa whaonga ina ai se vaenga tupe e 2 miliona tala, ma sa whaatino ina i tau sanga whale tupe e 2 o mawai. O lo ave fo i le whaamuamua le malo, le whaatupe ina o le ati ina e ina, ma le whaafai le ina o whanau witi, e ala atu le whaatino ina o tuwinga ma awa onga. O le kuata mulimuli o le nei tau sanga whaale tupe lua olua tolu. O lo whaatino ina ai le whaapoponga se lau 5 tala, i le pensione ma se lau tala o le fisosoani tu ina atu, i tangata anu e iai a fianga tu mau o le soifua. E peo na whaelo atu i le tala whaapopo mua o le tupe, lua olua tolu. O lea fo'i wa amata o na whaamae e ina tau wa fonga mo ngā luenga te whaaleleia, mo nisi o whale mai whae tū malo, whale apitanga, ma fō mai ma le whale e ngā osi ai tau mawhtanga, mo le whale mai tū sivi. O le whaatino ina o le porkalame le tasi miliona mo le ati ina e tū malo, ua matau ina ai le te leo le sao, i le tu iti ai le mativa, ma le tango lima. Ai mai se ai le whaanga wa aina o tātou tangata, e ala i ala atou wati nae mo mia. E fia fo i e whailo atu, o lea ua mai ale vaenga mua, o le ilo ilonga le komisi o tangata whainga luenga le malo, e toe fetu na iai au nanga tala whea ngai, mo matanga luenga uma. I lalo ta i ala au tūlua, whaalau tele ina o tamau a inga ma ngafa tauli maina. Nā tangi ai le whai unga le malo, ina ia toe te tala tua oi whaavao malo, ona o le mawalunga le taltonunga, i puipuinga tau i soifua malo loina, whaapea ma le sitia ma le toe fotuai, o avanoa mo pisinisi matangata. E fitu tesi ma le 5 miliona, tala, sa mawhai na tu ina atu i te tono le lua tau sanga o mawai. E fesosoani mo le toe whaaleleia o tūlanga tau i vaenga tu maoti. E au fiai pisinisi tau i whaltali malo e lata i le lua se lau. E wha se lau fitus fulua le au whai o pisinisi laiti, na wha manuia ina le 3 miliona, sa tau wala atu i le Samoa Business Hub. Whata siai ma le 5 pisinisi feololo, medium size, na wha manuia ina ma le 5 miliona, sa tau wala atu i le whale tupe o ati na e Samoa. Wa te tala aloa ia le porkalame mo le whaatino ina o le whaonga ina o tupe le malo, mo fe whaatawa inga, National Payment System, e whaonga ai le porkalame siti ai le vave, ma le saonga le mu, o le whiawea ina o tupe, Automated Transfer System. Whaata si ai ma le porkalame mo te wina o tupe mai whale tupe, i le whale tupe tu tono Samoa. E tu sa ai ma fuafuanga o le vaenga ma oti o tupe, lua olua tolu i le lua olua fitu. Ua mai a fo'i ona whaalau i loa le fuafuanga le vaenga ma oti o whaatoanga mwhainga whaiva, lua olua tolu, lua olua fitu. O loo atangi ai le tā ua le ngā lulu e whaatasi le malo ma fio anga. I ati na e tau whaatoanga ma whainga whaiva. I le taimi nei, o loo una ia ngā luenga o le nei vaenga ma oti, e ala atu le porkalame o le ulua i se selenga, ma le porkalame o le 10 miliona, mo le ati na e tu malo. E tusa ma le whaasfulua i tu malo na atangia i ala tau fuafuanga, le whaamuamua o ati na e tau whaatoanga, ma whainga whaiva. E siti ai le tūlanga i le whafonga tau mawha,
ma le soifua manuia lautele. Ua whaamaunia le whaangasolonga o ngā luenga, mo le toi loiloina ma le pituna inga o matafa i oia le estete tausia Samoa, STEC, ina I avea mapulenga ma oloa a wina tui whapo, Samoa Export Authority. Mo le una ia o ati nae mo tangata Tiafau mai whafo, o lea ua a matalia malanga tu usao mai le malo saina, e whaopopo I malanga company va alele mai New Zealand, New Zealand, mai Fiti, ma Australia, whapea fo I maltato Samoa Airways, ma le Talofa Airlines, o loo fe malanga ai, I le motu I se sae, ma savai. I lalo ta I ala au tūtolu, saunga le mū, ma le whātua tuaina o pūlenga le lei. Sa whāti noina le mālo wa inga nei. Ua amatalia ngā luenga al komite o su etusi el mālo. Ina ia mata I tū ngā luenga whaatino o mta ngā luenga uma. I vaenga e peo le mata I tū ina o tūlanga la matia, usta ia o painga whaavae tau su etusi whaaloto I whale. Ma le mata I tū ina o vaenga tau pule ina o tupe ma ngā luenga. E se furutasi mta ngā luenga le mālo, wa mai ata pena la tau whainga whaavae tau su etusi whaaloto I whale. O lo whaatino ina fo I le ilo I longa le whainga whaavae tau le saonga le mua le atunu atoa. Ina ia mauti noa matala whea ngaita I ala, e tali atu wai suinga, o loo a whiai le lalangi. I lalo ta I ala au tu wha, si o manga malapuipuia ma suinga le tau. O loo atangi ai le whaataua le malo. Ina ia mauti noa le sanga le mu ma le mausali, o le si o manga e ala I vaenga nei. E tasi te si ma le 5 miliona tala, sa whaaluina I tau sanga e lua o tuanai. Mo le porkalame, mo le tutoina o la au. Wa sitia nei le fua whaatatau I le 3 miliona, le au whainga o la au tuto. E amata mai tau sanga lua o lua mo le isi ono tau sanga. Ina ua au sia le 2 miliona la au tuto. E fitu se lau sfultol wafe, wha se lau fitu sfulua. Le whaopoponga o la au tuto wa iai le taimile nei. O le nei fo I porkalame, o lo o ngatasi ma fofuanga, o lo wha mua I lalo ati nae o le tu malo. I le tu tau le mata I tu ina o taota la fuai. Na wha maunia le malo le wha atu plaia o le whainu mera o sone, I le lua sfulu ono, mai le sfulu iwa. Ina ia mauti noa le lei wha atino le nei au nanga, mo le atu nuu. Na wha maunia le malo le whainga wha avai mo le wha atu peina, o a fianga wha lave matu ia. Ma ua mai a whaatino fo I le iloilonga o tūlanga la matia o a seta, tau soi fua malo loina ma o onga. O le nei iloilonga, o le ali mataita ina ai ati nae, e tali atu wai a fianga o suinga o le tau. Pe tusa ma le tolu sfulu lua pasene wa ausia, I le tūlanga tau le malo si anga whaafowina, e maua mai le la, suavai, savili, ma le kesi, e maua mai o taota la fuai. Le taiala au tūlima, tūlanga I ngā luenga mātina e tele le malo. O lo atangi ai le ave o le whaataua le malo, I ana fuafuanga mamau. E 5 taita ina ai le lei whaatino ngā luenga, mātina e tele, a wale whaamautuina o soifuanga manuia lau tele o Samoa. O porkalame u whaatino ina e au fiai, le poloketi o le school connectivity le malo. Na whaamanuia ina ai a onga se lau lua sfulu I satelite la Haiti, VSAT. Ua mawhai ai o na whaonga ina ai interneti. O le whaawawina pēa o le sosoani whaamama avenga le malo. E ala atu I vaenga tau ele tise ma le suavai. Na whaamanuia ina ai a inga e tolu sfulu I wafe. Iwa se lau 5 sfulu ma le ono I au nanga tau ele tise. Ma le lua sfulu tolu wafe, tolu se lau sfulu ma le lua a inga. I au nanga tau suavai. Le mai ai al whaalau I loa al fuafuanga le vaenga ma oti e suavai ma vai la fuai. Lua olua tasi, lua olua 5. Whaapea ma le whaamauninga al fuafuanga le vaenga ma oti o fe malanga inga ma tina e tele. Lua olua tolu, lua olua valu. Nafso soani ma losi le whaawa wina por kalame o atina e tele le malo. E peyo a wala ngā lue. A wala kolosi mai tanu ngā manono anga I atu si umu.
Whaawawina o le awala a ngai whaleolo, whaaleleia o ala vai le tala whātai o Apia, o le ati na o le wafu I mata autu. Ma le toi whaaleleia ma le talaina al Malae waalele I whangalii, e peo na tātou moli mauina ana nafi. Ua mai ana whaamaunia, ma o le a amatalia ngā luenga, a wale toi whausia ina o le maketi savalalo, mo ati nae ma pisinisi la iti. Lawa fionga I le fonga le fono, e ia te au le fianga tele, e whailo atu ai le sitia mawalunga le tamau ainga, I le tau sanga whaale tupe, o loo whaanga solo nei e peo na toi iloiloina. Ma o le afofu ai le toi sitia le tamau ainga I le 5%, mo le periota lua olua tolu lua olua wha, e afua mai whainga whaavai fau, ma por kalame whaapopo, o loo a fia I te tono le tala whaatau le tupe, lua olua tolu, lua olua wha. O nei whainga whaavai ma por kalame, o whaavasenga ina, ini vaenga e wha. Mua, ati na e nuu mafio anga. O le ave pea le wha mua le whaatinonga fuafuanga tau ati na e tu malo. E ala atu il por kalame tasi miliona I tu malo. O loo whaanga solo le taimi nei, mai fast full lua I tu malo. O wha maonia ala tau fuafuanga, ma ua a mata whaatinoina. O le iloilonga fuafuanga mo ati na e tu malo, sa ta ua ilunga, ua wha iloa mai ai vaenga nei e ave iai le wha mua. A ua onga, ati na e tau I whaatoanga ma whainga whaiva, soifua malolo ina, soifua manuia lautele, ati na e whaaleanga nuu, si o manga ma suinga le tau, ati na e tangata ta whao mai moa mai fafo, ati na e titele, ati na e tau ta alonga, matupe. Lua, fontanga whaululunga ma lo le tau pulenga. O le atali malo sa moa I whaululunga uma o malo, mai atu nuu, e 5 o le tau pulenga, ia o ke topa lua olua wha. O le sfulua masina o lumana I nei, o le atau lai ta penanga o tūlanga mo mia, ma au nanga le malo mo lea fontanga taua. O le atu ina atu fo'i le malo, le lango I pisinisi tu maoti, ina ia atu atoa vaenga uma o nei ta penanga. Tolu, petu utu na inga o totongi mo le tau o le soifuanga. Lawa fionga I le fonga fetalai, o te fie whailo atu. O le tala o le tupe o loo folasia mo le tau sanga whaal tupe lua olua tolu, lua olua wha. E au fia ai le fitu na inga o totongi, ona o le tau o le soifuanga. Mo tangata whainga luenga le malo, e a mata wha mamalu mai le aso valua iulai, lua olua tolu. O le nei fitu na inga, o le ava ai le si itia le 10% I te tongi wha le tau sanga. E amata mai te tongi amata le malo, e whaangata mai o fisa sinia mawalunga, principal officers. E 5% o le ACTI te tongi o ilato, e ilunga mai o fisa sinia mawalunga, ai lalo ifo le ofisa sili o pūlenga. Ma le 3% o le ACTI te tongi o ofisa sili o pūlenga, ma tō finga tau waloa. O le nei whai unga, o le taunu unga o se iloilonga sa whaatino ina e le komiti whautua, mo te tongi le malo, komisi o tangata whainga luenga le malo, ma le mtanga luenga o tupe, e tali atu wai a fianga o le mawalunga o le tau o le soifuanga. Ma o le a whaatino ina le nei fitu na inga, I to tono le lua tau sanga whaal tupe, lua olua tolu, lua olua wha, ma le lua olua wha, lua olua 5. Wha awa wina o ati na te tele. Le mai ai o le tolu tau sanga na whaatino ina ai tapu I lunga o fe malanga inga. O le tau sanga whale tupe lua olua tolu, lua olua wha. O le atoi wha awa wai le whaatinonga o ati na te tele le malo. Ma le ACTI tupe wha alu I te tono o te mau ainga. Ma maua ai ava noa whainga luenga mana o mia. Ma tupe maua, mo tātou tangata nuu, mauna ia atili ai le te mau ainga. O tō tonga le talo le tupe, lawa fionga I le fonga petalai, o le au o toi nā tuloa vaenga uma o le tala whaatau au tu o le tupe, o le tau sanga wha al tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. Tupe maua masani, fitu se lau tolu 10 miliona,
se lau 5 afe, tolu se lau 5 tala. Tupe whaamea alofa mai fafo, se lau 5 miliona, tolu se lau 2 afe, se lau 2 malfa tala. O le tuu au whainga o tupe maua, valu se lau 5 afe, valu se lau 5 miliona, 5 se lau 5 maltolu afe, 5 se lau 5 maltasi tala. Tupe whaalu, tupe alu whaaltu la fono, se lau mal 5 miliona, 5 se lau 5 afe, 2 se lau 5 malvalu tala. Por kalame o tupe alu, 7 se lau 5 malaiva miliona, 2 se lau 5 afe, 5 se lau 5 malilima tala. Tupe whaalu le fuafuaina, 2 miliona, 10 malefitu. Tupe whaalu mo ati nae, se lau male 5 maltasi miliona. O le tau whainga o tupe whaalu, tasi biliona, valus fulu male tasi, 2 se lau male 10 afe, 2 se lau male 5 male iwa tala. Pasilinga tupe alu I tupe maua, se lau valus fulu 5 miliona, ono se lau 5 afe, 5 se lau 7 male valu tala. Tupe sosoani tu saa mol tala il tupe, se lau 10 miliona, 2 se lau 5 afe, 7 se lau 10 male valu tala. Pesuia ingo tino I tupe le malo, 7 miliona, 7 se lau mal 2 afe, 7 se lau 10 tala. O le atelenga le tala le tupe mol tau sanga lua olua tolu, lua olua wha, e peo na folasia le maota. O loo wha mauina ai se whaasilinga o tupe alu I tupe maua, e tusa mal se lau valus 5, 10 mal 7 miliona tala. A whaavasenga I lalo le awibi o wha maumaunga tupe le malo po le GFS, o na mauai leo le esenga mo o mia wha aune ngā tupe, no ngā tupe, e valus 10 mal 10 miliona tala, po le tolu 10 mal 12% o le tamau ainga. Lawa fionga I le fonga fetalai, o le aotelenga tupe maua le malo, e wha moe le asitia le 10%, I le tausanga wha al tupe fau lua o lua tolu, lua o lua wha, ma o le au na ia tele lea, e tupe maua masani le malo. O tupe maua masani nei le malo, lea o lo tu wha atasi ai la fonga ma tupe maua e ese mai la fonga. O lo wha moe si tia fo I le se lua pasene I le tausanga wha le tupe o lo manei lua o lua tolu lua o lua wha. O le nei si tianga e afua mai le wha atupla ia o la fonga o ina e tusa ma le 10% e ui I le ono wha I tia o tupe maua e ese mai la fonga e tusa ma le 10%. Lawa fionga I le fonga fetalai e le o iai se fuafuanga le malo e si tia la fonga. Ai si itanga o tupe maua e ono au ina mai la fonga. E afua mai lea I le tūlanga le lei e ono au sia le tamau ainga. Ona o le wha maite le malo e ala atu I le tala o le tupe. Lawa fionga I le fonga fetalai masui mamalo le Palemene. O le au te lenga o tupe wha alu, mo le tausanga wha le tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. O lo o fuafua ina I le tasi biliona, valus full tasi. Lua se lau 10 afe, 2 se lau 5 male iwa tala. Ma o loo au fia ai ma tupe wha atatauina mo polo keti wha atupeina, mai pa anga mo ati na e masani ele malo. Ma o le nei au wha inga atoa, ua si itia I le 10% pe a wha atusa I le tausanga wha le tupe le nei. O le wha atupla ia tupe alu mo le tausanga wha le tupe fou, o loo wha maonia mai ai le nau ta inga le malo. Ina ia whaaluina ana vai ngā tupe, a wale una ia pea o le tamau ainga, ina ia toe whaafoisia vawe I se tūlanga mawalunga. Lawa fionga I le fonga fetalai, o le au oto I nā tuloa vai ngā tupe, ua whaatau wina mo mtanga luenga taitasi, mo le tausanga wha al tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. Mua, matanga luenga whaatoanga ma whai ngā whaiva. Sfuluiva, tesi maleiva miliona. Ngā luenga whaatino amta ngā luenga, se fululua tesi malitolu miliona. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga, 5 tesi malitasi miliona. Ngā luenga e ave ai masui o le malo, 2 tesi malifa miliona.
Nisi o tina at tele o au fia inga luenga e avea ai masui o le malo. Lima se lau sifulu afe e faa wawai le ulua e se selenga. Tolu se lau faa sifulu afe lima se lau tala o tawi mo nisi o pisi nisi. Matangata nuu sa a fia la tau tupe maua. Ma le faa tawi na ato fua faa ele leanga ia tunu mamau. Ona o le faa mai. Lua, faa la putputonga suenga faa saya nisi e Samoa. Lima tesi malevalu miliona. Faa tupeina le malo. Ngaluenga faa tina o mata ngaluenga. Lima tesi maletolu miliona. Ngaluenga ave ai masuyo le malo. Faa se lau faa sfur male afe. Lua se lau male iwa ta la. Tolu. Mata ngaluenga o pisinisi ala manuia maleipa. Se fulu valu tesi male iwa miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga ono tesi maltasi miliona. Ngaluenga whaatino tu ina atu iti vaenga se fulu tesi maleono miliona. Ngaluenga eve ai masuyo le malo lua miliona. Nisi ati ina e te tele o lo afia ai ngaluenga eve ai masuyo le malo. Tolu miliona e whaawa waile por kalame so swani mo pisinisi la iti. Wha se la wafe mo Samoa Business Hub. Lua se la wafe mo Samoa Chamber of Commerce. Lua se la wafe mo isi whaala puputonga o pisinisi tu maoti. Wha, pulenga tangata ta whao mai moa mai whafo. Fitu tesi malitasi miliona. Whatu peina le malo fitu miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Ono tesi male 5 miliona. Ngaluenga eve ai masuyo le malo. Ono se la wono sfu fitu afe. Lua se la wono sful malevalu ta la. 5. Matanga luenga so ta inga mawha matalanga wha teknolosi. Sful tasi tesi male 5 miliona. Ngaluenga wha atino mtanga luenga. Tolu tesi male 5 miliona. Ngaluenga wha atino tu inatu iti vaenga. Tolu tesi male 5 miliona. Ngaluenga eve ai masuyo le malo. Wha tesi male 3 miliona. Nisi o ati na te tele o lo a fia inga luenga e vea ai masuyo le malo. Valu se lau valu sfulu afe. E whaawa waile ati na e mawsota inga wha anei ona po. Mo a onga ile atu nuu. For school connectivity. Ono, ofisa le pule whatonu. Tolu tesi mal 5 miliona. Whatu peina le malo. Tolu tesi mal 5 miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Tolu tesi male 2 miliona. Ngaluenga e vea ai masuyo le malo. Wha se lau iwa sfulu iwa afe. Wha se lau wono sfulu male 5 tala. Mata ngaluenga wa o onga ta alonga manga nuu. Se lau tolu sfulu male iwa tesi male tasi miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Valu sfulu tasi tesi male 1 miliona. Ngaluenga whaatino tu ina atu isi vaenga. Wha sfulu male 5 tesi male 3 miliona. Ngaluenga e vea ai masuyo le malo. Se fulu tesi male 2 miliona. Nisi o atina te tele o lo au fia i ngaluenga e vea ai masuyo le malo. Se fulu valu miliona mo le fso swani masani el malo mo a onga umo le atunu. Tasi tesi male 5 miliona mo skola sipi masani. A wale si itia o failonga ma tu spasi mo faya onga. Lua tesi male 5 miliona o le ati na eina o taalonga i le atunu. Ma o loo au fia ai ma Malae taalo. Mo a onga faitu malo. Valu. Pulenga failonga ma tu spasi ta waloa Samoa. Ono tesi male 5 miliona. Ngaluenga faatino mta ngaluenga. Tolu tesi male 2 miliona. Ngaluenga eve ai masuyo le malo. Tolu tesi male 5 miliona. Iva. Pulenga fale ma Malae taalo Samoa. Tolu tesi male 1 miliona. Ngaluenga faatino mta ngaluenga. Lua tesi male 4 miliona. Ngaluenga e vea ai masuyo le malo. Fitu se lau sfulu male valu afe. 5 se lau iwa sfulu male 2 tala. Se fulu. Le Universite au Samoa. Tolu sfulu tesi male 4 miliona. Fatu peina le malo. Se fulu valu tesi male 5 miliona. Ngaluenga faatino le mta ngaluenga. Lua sfulu ono tesi male 2 miliona. Ngaluenga e vea ai masuyo le malo. Fa tesi male 1 miliona. Sfultasi mata ngaluenga tupe.
Se lau sfulu ma le wha miliona, wha se lau fitu sfuta siafe, tolu se lau ma le fitu tala. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga, se fulu iwa miliona. Ngaluenga e vea ai masuia le malo, iwa sfulu 5 miliona. Nisi atina a tele o loo au fia i ngaluenga e a vea ai masuia le malo. 2 miliona a wata penanga mo le fontele o whaululunga le malo, o atunu o tau pulenga lalangi lo olo fa. 3 miliona e whaawa waite so swani whaune ngā tupe e mā tului mo pisinisi e tape nai mo le fontanga le chokem tau wala atu i le whale tupe o ati nae. 3 tesi ma le 4 miliona a wale pensione masani mo tinamta mā tutua o le atunuu. 2 miliona e whaawa waif so swani mo tangata anuu e iai a fianga tu mau o soifua. 3 miliona a wale whaawa wina o suenga whaapitoa po o le forensic audit. 5 se la wafe e whaawa wai le porkalame mo le whausia ina o whale mo e 5 vai e whaatino ina e le Adra Samoa. 10 matanga luenga le vai fafo ma fe whaatawa inga. 2 te simale 2 miliona. Ngaluenga whaatino mtanga luenga. 2 te simale 3 miliona. Ngaluenga e vea ai masui o le malo. 2 te simale 4 miliona. Nisi o atina ati tele o lo au fia i ngaluenga e vea ai masui o le malo. Se lau 5 wafe. A wata penanga mo le tali malo ai o Samoa. I le fontanga. Ale atoa o Samoa ia o ke topa lua olu o tolu. 10 matanga luenga o soifua malo loina. Se lau fas fulu maleono tesi male 5 miliona. Ngaluenga whaatino matanga luenga. Se lau male valu tesi male 7 miliona. Ngaluenga whaatino tu ina tu isi vaenga. 10 miliona. Ngaluenga e veai masui o le malo. 2 maleono tesi male 7 miliona. Nisi o atina atitele o loo au fia i ngaluenga whaatino. E tu ina tu isi vaenga whaatasi ai ma ngaluenga e a vea ai masui o le malo. 2 se la wafe mo le whale mai whaapitoa mo le suka o wha mai le pisi. Se la wafe mo le caution trust. Se la wafe mo le koluse mumu. Se la wafe mo le societe el kanesa. Se la wafe mo le meti. Tasi te si maleono miliona. Mo le porkalame masani, mo fo mai matausi soifua wha iwina mai au onga. 5 miliona mo le porkalame o ngase awina atu i fafo. 3 miliona mo le whaatinoina si porkalame mo ngase whaapitoa, Medical Specialist Clinic. 3 miliona wha awa wai le whaaleleia whale mai wha i tū malo. 3 miliona wha awa wai le whausiaina o whale apitanga mo fo mai i nuu i tua. 10 Palapot putonga pa avai tau fatunga o Samoa. 10 tesi male 4 miliona. Fatupeina le malo 10 tesi male 4 miliona. Ngaluenga faatino mta ngaluenga ono tesi male 4 miliona. Ngaluenga eve ai masui o le malo fa tesi male 4 miliona. Mata ngaluenga o fa masinonga male fa foina o tūlanga tau fa masinonga. 10 male 5 tesi male 5 miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. 10 tesi male 5 miliona. Ngaluenga eve ai masui o le malo. Tasi tesi male 5 miliona. 10 mata ngaluenga puna oa whaale natura male sio manga. 2 male 5 tesi male 3 miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. 10 tesi male 3 miliona. Ngaluenga eve ai masui o le malo. 5 miliona. Nisi o atina atatele o loo au fia i ngaluenga e vea ai masui o le malo. Wha tesi male 5 miliona mo kon karate a wale a oina o taota malapisi. 4 miliona mo tawi o whanua ma ele a veina le malo a wā whaasao ma le puipuinga o puna oa whaale natura. 4 se la wafe mo talingalu, 3 se la wafe mo le toe tuto ina le vā matua. 2 se la ufas ful limafe. Mole moa ina o vao i whaasao le malo. 7 matanga luenga o leo. 5 tesi male 7 miliona. Ngaluenga whaatino matanga luenga
tolu sfulfitu tesi mal tolu miliona. Ngaluenga whaatino tu ina atu isi vaenga, sful tolu tesi mal fitu miliona. Ngaluenga eve ai masui al malo, wha tesi maleono miliona. Sful valu, pulenga o ngaluenga tinei mu ma whaalavilave tupu whafosei Samoa. Se fulu tolu tesi maleiva miliona. Whaatupeina le malo, se fulu tolu tesi malfitu miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Se fulu lua tesi maleiva miliona. Ngaluenga eve ai masui le malo. Iva selau, iva sfulu maleiva afe. Sfulu iva, mta ngaluenga le Palemene. Iva tesi malelima miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Ono tesi malfitu miliona. Ngaluenga eve ai masui le malo. Lua tesi malfitu miliona. Lua sfulu, matanga luenga o tiute, matupe maua. Se fulu tolu tesi malfa miliona. Ngaluenga whaatino matanga luenga. Se fulu tesi maleono miliona. Ngaluenga eve ai masui le malo. Lua tesi malevalu miliona. Lua sfulu maltasi, matanga luenga o tina matamaitai. A tina e nuu a fio anga maanga psotai. Ono sfulu malfa tesi malfitu miliona. Ngaluenga whaatino mtanga luenga. Se fulu tasi tesi malitolu miliona. Ngaluenga eve ai masui le malo. Lima sfulu malitolu tesi malifa miliona. Nisi o atina itatele o loo au fia ngaluenga eve ai masui le malo. Lima su tasi miliona mo le por kalame mo atina e tu malo. Lima se la wafe mo por kalame whaatinoina whaatasi malito o manga mo tangata popo ngā tia po les VSG. Lima se la wafe se vai ngā tupe mo por kalame whaale awa onga, whaatino mo whaala potonga tu maoti. Se la wafe mo por kalame e tau fiaile sa waina o tinam ta maitai, whaatino ina e whaala potonga tu maoti. Lima sfulu wafe se sosoani tu ina atu I mapu I whangalele. Lua sfulu wafe se sosoani tu ina atu I mapu I pulotu. Lua sfulu lua, matanga luenga o ngā luenga whela wa inga mātina ese. Wha sfulu lua tesi malfitu miliona. Ngā luenga whaatino mtanga luenga, lima tesi malfa miliona. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga, tolu sfulu ono tesi maleono miliona. Samoa Water Authority, CSO, lua tesi malilima miliona. Electric Power Corporation, pole APC, lua tesi malilima miliona. Samoa Water Authority Budget Support, wha tesi wha miliona. Land Transport Authority, lua sfulfitu tesi maleono miliona. Ngaluenga eve ai masui le malo. Ono se lau iva sfulfitu afe. Lima se lau tolu sful male lua ta la. Lua sful mal tolu, pulenga fe lawa inga ile lau ele. Wha sful lua tesi maleono miliona. Wha tupeina le malo. Lua sfulfitu tesi maleono miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Tolu sfulfitu tesi malevalu miliona. Ngaluenga eve ai masui le malo. Wha tesi malfitu miliona. Lua sfulfa official law yesili. Lima tesi malevalu miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. 5 miliona. Ngaluenga eve ai masui le malo. Valu se lau sufitu afe. Maleono ta la. Lua sfulima, official pule mal suetu sili. Wha tesi mal 5 miliona, ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Tolu tesi mal 4 miliona. Ngaluenga eve ai masui le malo. Ono se lau valu sful tolu afe, tolu se lau male lua ta la. Lua sfuluono, official komsina whai ngā palota. Wha tesi male 2 miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Lua tesi male 1 miliona. Ngaluenga eve ai masui le malo, tasi tesi male 5 miliona. Nisi o atina itatele o loo au fia I ngā luenga e ave ai masui le malo. Tasi tesi male tasi miliona. A wāl por kalame wha teknolosi, mo le whafo ina o le stala o tangata pālota. Te wina o wha maumaunga, ma le whaatino ina o pālota. Lua sufitu, o fisal whailau tusi o le fono awau whaitu la fono. Valu tesi male 2 miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Ono tesi male 4 miliona. Ngaluenga eve ai masui le malo. Tasi tesi male 3 miliona. Lua su valu, komesina o sulfainga.
tasi tesi maleona miliona, ngaluenga whaatino mta ngaluenga, tasi tesi malfa miliona, ngaluenga eve ai masuia le malo, lua se lau lua sifulu maleona afe. Lua sifulu iwa, komisi o tangata whai ngaluenga le malo, sifulu tesi malelima miliona, ngaluenga whaatino mta ngaluenga, wha tesi maleiva miliona, ngaluenga eve ai masuia le malo, lima tesi malelima miliona. Nisi o ati na atitele o loo au fia i ngā luenga e ave ai masuia le malo. Wha tesi malefitu miliona. Wa siti ai tupe whaanganga mo skolsipia le malo. E atangi ai le wha mua le malo. Moa o onga le whanau. Tolu sifulu o fisa whai numera wha mawina. Lima tesi malefitu miliona. Ngā luenga wha atino mta ngā luenga. Wha tesi malefa miliona. Ngaluenga eve ai masuia le malo, tasi tesi malelua miliona. Tolu sifuru tasi, komisi o le toifo ta inga o tu la fono, tasi tesi malelima miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga, tasi tesi malelua miliona. Ngaluenga eve ai masuia le malo, lua se lau lima sufafe. Tolu sifuru lua, mta ngaluenga mo whaala putputonga le malo, fitu tesi malevalu miliona. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Lua tesi malefitu miliona. Ngaluenga eve ai masuia le malo. Lima tesi maltasi miliona. Nisi o ati na atatele, o lo au fia i ngaluenga eve ai masuia le malo. 5 miliona le fsoswani le malo i le Samoa Airways. Lima se la wafe, a wale whaabaeina o le Samoa Export Authority i lalo le state tausi. Tupe le fuafuaina. O le awha ingo tupe le fuafuaina mo tausanga wha al tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. E lua sifulu lua tesi ma le 4 miliona. E tu sai ma por kalame o tupe alu am tanga luenga. Tupe wha alu mo ati na e la wafionga i le fonga fetalai. O le awha i ofsosoani wha mea alofa. E se lau wono sifulu 5 tesi ma le 4 miliona tala. O loo wha atatau mo le wha atupeina polo keti wha awau. Por kalame mo vaenga maoti, wha peai mani yati na e fōua mai au na wha mauni eina, ma o le vaenga telo le neise leni, e a ngai mo vaenga maoti o whilaua inga mati na e tele, wha toanga ma whainga whaiva, soifua malolo ina ma wa onga. O por kalame mo vaenga maoti, sector budget support, o le awha awa upea mo le soifua malolo ina, vaenga suavai, wha toanga ma whainga whaiva, ma le vaenga maoti o au o ngai lon tau sanga muli muli o le po kalame. O loo fufo ina fo ile tau au wha e se lau ma le wha tesi ma le 3 miliona tala. Ile tau sanga wha le tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Mai so soani tu sa o ina atu e pa anga mo ati na e nisi o wha la pot patonga ma matanga luenga le malo. E ui e le o wha awina mai tonu i le ala o ngā luenga le malo. Ai o loo so soani tele le whaatino ina o nisi o ati na e mo le atinuu. Ua mai a fo i ona wha amautu ina le malo ma nisi o ana pa anga mo ati na e pei o le whalitupe ati na o Asia ma le whalitupe le lalalangi. Ni vai ngā tupe wha leo leo, stand-by facility, e pe so soani ai le malo, e tali atu ai ni a fianga o ni wha lave lave te tupu whafua sei. E tu mau pēle nau nau ta inga le malo, e wha mausali le wha awawina o le ngā lua so tau au, ma tātou pā anga mo ati nae. E whesoso ani ai le wha tinoina o ati nae, ma le wha mua mua mo tātou watunuu, ma le lango o Samoa, i malienga wha avao malo. Laua fionga i le fonga fetalai, o le nei tala wha atau au tua le tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha, o loo atangi ai le wha awau pea, o na whaatino vaenga o loo abe iai le wha mua mua le taiala mo le lumanai manuia o Samoa. E ala i whai ngā pā anga manuu mafio anga whaapea vaenga tu maoti. O lea ia vea ia au e whai masui o le malo. E momoli atu ai la mātou whaafetai i le whesoso ani mai o pā anga mo ati nae. Ai mai se fo i le lango sua le vaenga tu maoti. Whaalapot potonga tu maoti. Ai mai se pule ngā li im whai pule o Samoa atoa. Ai mai se fo i le lango mai e tātou tangata o lo alala mpapa au i atunu i whafo. Ana le se anoa le tau lango mai le mātou tau mawhai atu. E whaafai ngatā le au sia o tūlanga uma
e pe ona o tō lau wina atu. Whawhetai te le lava. Laua fionga I le whonga whetalai, o loo whawau pēa le awe le wha mamafa. I le wha mausali ina le soifua manuia lau tele o tangata nuu. Talu mailu I tau sa la matia, maa fiai le atunuu I tau sanga I tolu o tuanai. Ona o le wha mai o le koviti. O le tau sanga wha le tupe nei, nao fiai ni whainga wha avai mata o tia, pe afu atu I tūlanga le mautonu o te mau ainga le lalalangi. Ai o le nei, wa tātou ai, I le whaatupla ia mawalunga le tātou te mau ainga. Mo le tau sanga nei, ai mai se I fo I le wa ai tau lai, mo le tau sanga wha le tupe fōu. O lea, o le a tātou fo lau ma le fia, e wha wheiloa I le tau sanga wha le tupe fōu, ma le nau tainga, ina ia wha amalo sia pea le tātou ngā whatia, o le ola ngā whatau li maina. Lawa fionga I le whonga whetalai, e ia te au le avatele te tau ai. O te tuu ina atu ai le tala whaatatau au tua le tupe, lua olua tolu, lua olua wha, I le Palemene o Samoa o poto, mo la o tau whaatou whala inga. Manu ia tele tā penanga, a wale tutu o tasi o Samoa, soifua ma ia manuia. Ia, malo, saunoa. Veia le o le whongatalai, whai me whongatau muli o le maota. Mese le Palemene, mese fōi le whawhongaanga le tunuu. Ia, mo le launga, mātango fia, lau whionga le minsta. Mese le lau luina, tātou talwha tau tupe, lua olu o toru, lua olu o wha. Me le malo whawhitai. Tu saim tu la fontu mau, tasi tolu, o le atol profe la fo inga tu la fonta fa ofi o le fatawina tupe lua olu o tolu lua olu o fa e le titi fo fu fa aso a tu ina atu le talfa tau tu tupe lua olu o tolu lua olu o fa mo le ilo ilonga al komiti o tupe maua mo tupe totongi mo toi li poti mai le fono ao o te tapa ma le ngang fa alo lo fionga le taitai mota o lau whionga te mai tai Palemene mo le lafa. Lau whionga le whongwhitalai. E whia moli lava le whawhitai lau whionga mo ngā duenga sa whatulanga mo le tātou Fonotaga I nei aso. O le aunga lava lea o aute le ulua I Fonotaga o so se tausanga wha le Palemene. O le whatatia ina o le tala whatau o le tupe le lau a fono a le Palemene. O le anganga I whia moli atu, o lo tātou ia I tāpenanga I le ngata o le whamina tuina o le tātou tutotasi. Ai ua mai a fo I ona whao o mai se manaonga, o lana whionga malu I le ao le malo, man masiofo, ma le paia o ainga. E pei ona malo tia ai nei luma mauta o le Palemene. Ai I lawa whionga, o lo mai tau ina foi. Le whaatupula ia pēa o tātou ngā duenga ua tatau o na tangofia, e au fia aitu la fono tau whaau fia whā, ma tali ala malo I li poti a komiti wha Palemene. Ma o lea ua o tūla ia tuai ma le whaaloalo e whaatū le lafo, ina ia whaatatia ese tū la fono tū mau tōl sifulu, pui lua, ma awa noa ai le toe tau au fia o le fono au whai tū la fono, I le aso lua, se fulu tolu o iuni lua fe lua se fulu tolu, I le tula o le afo le iwa I le tae au, mo le iloina, o tula fono tau whaofi, o whatulanga mo iloilonga a le tātou mauta, a o whaatari ai le toe li poti mai, o le komiti o tupe maua ma tupe tutongi, I le tala whaatatau o le tupe lua fe lua tolu, lua fe lua wha, ia o le lafo lea, Lau whionga man whāluar. Palua, le whionga le sui Palemene, wa pen minsta o whaatoanga, whainga whaiva. Sili, po la whaamaunia lafo o e whinangalo e sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ia, o lewa whaatu le lafo, mo le tolpo ino le tātou fono. Se e ulia le asolua, sfutolu iuni,
lua o lua tolu ma ua whaamaonia le tātou maota. Pea sao no manino le taitai o le malo le lafo, e nao na toe whaalau tele mo si le fia le Palemene. O le mai ai o le tātou fono te tātou sanga tuai, le tātou a wai whaatasi atu mo le tarina, whaalolonga ala na fionga mamalu le ao le malo ma le masiofo, ma le paio a inga, o lo tāpena mai luma o le tātou maota nei. A mai a whaalolonga ala malu le malo ma o la a inga. Tātou tāri maupea, i le whale ia i luma maota. O no lo tāpena mai, fo i le paio le tu malo le fionga le sui Palemia, mo whaalolonga e tari whaalolo mai ai. I le afio atu le tātou maota nei, i le whamana tuina o le Tiafau nei Malae ola mga whanga, e pēna sa whataunuina i le asto nai na te nei. Ia, o le whaalinga lea ma le nganga whaaloalo. E tātou te rei tolpo, o te tāsanga atu i le fionga suis fono mua ana alofi no mrelua, te saunia mai se tālo whaiwa le tātou fono. Tātou I whomatalo I le tua. Ua tele lo walofa ia Samoa tama. Ina ua whaalia manino lo wanga le lei e le mamae mo I mātou lau whanau. O mātou ia I le tu taimi o le nei ia Tiafau o mātou kutua. Ai wina o mātou ngā luenga tau le asu. A le nganga whaafitai no mātou tama. O mātou whaalongolongo I au mea alofa. O mātou moni mawina lo wanga le lei. Lou tama o ainga ma lou sosia wa I sa mai mo Samoa e ale nei tupe tele. A wale ati na ina o si o mātou atunu. Vi ia oi lo mātou tama. O le atunu e whawai lau fio. O lo mātou atunu e tali tonu ma whātua tua I lo walofa. E te whaia pēr me sili mo I mātou lau whanau. Le a ea sa mātou tala. Le li eo le a sa mātou upu I la wafio ma lo walofa. O mātou o atu ma le loto wha mawalalo ma le anganga vivi ia e la wafio. Whaafitai tele tama. Ia langona I o mātou loto le tāua. Ia tali tonu o mātou loto ma o mātou tangata I lo walofa. Ma ia o mātou loa no whaasoa te tau. Lo sosia ma lo tamau a inga o e whaamanuia mai mo I mātou. Mātou te tano, ia whaamanuia e nei Palemene. Whaamanuia e tai o le tunuu ma le kāpeneta. Le ngā luenga tele sa penga iai. Wia sui ma malu o le whono awa whai tūra whono. Whaamanuia e lau wauna le whonga whetalai. Ai mai seo Samoa mo poto poto. Ia iai no wanga le leita maa. Mātou te tālo le ali ie. Ia saunia I mātou lo mātou uru whale atu le nā tau sanga whale tupi. Saunia fo I mātou iau whamanuianga e te whamanuia mai Samoa e le whamanatuina o le ono sifurma le tasi o tau sanga. O le mātou mālo sa loto. Ia whamanuia le atua ta maa ia Samoa ma whiau mga aluengo le ne yasu. O ia iai lo manuia ma lo file mui longo Samoa. Le lofa sirisire so Yesu ke riso lo mātou li whaola. Ma futa mai pēa mo I mātou lo lava nganga pa ia. Nei se yo o le whababau lava. Amen. Malo, whawhitai. O te whasisi latu wa tolpo nei tau manga whono au whetu la whono, te iauria le asolua, su toru iuni lua o lua toru, le tu la iwa toru sfuru Tiafau.
Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Ty Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'uwa leo.